Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хурлӑх хухать халӑхпа. Кемӗрте тухнӑ пушарта вилнисене чӑваш журналисчӗсем пухӑнса асӑнчӗҫ. Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт тытӑмне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Малашне медицина пулӑшӑвӗпе спорт ӑмӑртӑвне йӗркелекенсем тивӗҫтерӗҫ. Усӑллӑ та кӑсӑклӑ каникул. Пушӑ вӑхӑта ачасем шкул ҫумӗнчи лагерьсенче ирттереҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Кемӗр хулинче пушар тухнӑ хыҫҫӑн мӗнпур тӑрӑхри суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслеме палӑртнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене шута илнипе илменнине тимлеме рейдсем йӗркелӗҫ. Уйрӑмах пушар тухнине систерекен, ӑна хӑй тӗллӗнех сӳнтерме май паракан хатӗрсен юсавлӑхне пӑхасшӑн. Чӑваш Ен те пур халӑхпа хурланать. Паян тӗп хулари республика лапамӗнче асӑну митингӗ пулчӗ. Унта регион пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, халӑх хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен журналисчӗсем те пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма Шупашкарти кӳлемӗшре пухӑнчӗҫ. Кемӗр хулинчи суту-илӳ центрӗнче пулса иртнӗ синкерлӗх ҫинчен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ чан ҫапаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче Камчаткӑран пуҫласа Калининград таран сапаланнӑ хуласенчен те, Итали, Румыни, Украина, Германи тата ытти патшалӑхран та хурланнипе пӗрлех айӑплисене шырама, ҫавӑн пекех ҫак пулӑм этемлӗхе тимлӗрех пулма йыхӑраҫҫӗ. Иртнӗ вырсарникун Кемӗрте ташланӑ хӗрлӗ автан 64 ҫын, вӑл шутра 41 ача пурнӑҫне татнӑ текен хыпарпа яваплисене паянхи кун та тупманнипе килӗшменнисем митинга тухса хурланаҫҫӗ. Тӗнчери мӗнпур халӑха пӗрлештернӗ хуйхӑран чӑвашсем те айккинче юлмарӗҫ. Куҫ хупнисене асӑнса чечек хума кӑмӑллисем Шупашкарта нумай. Сам-вутра сегодня начали звонить читатели. Пирӗн редакцине шӑнкӑравласа тухакансем нумай пулчӗҫ. Шупашкарта чечексем хумалли вырӑн пур-ши тесе ыйтаҫҫӗ. Эпир шутласа пӑхрӑмӑр та ҫакӑнта килес терӗмӗр. Кемӗр хулинчи пушар шӑрши тӗнчипе сарӑлчӗ. Паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи кунта пысӑк. Хурлӑх, халӑхпа хухать тени манӑҫа тухманран. Ку ӗнтӗ пӗр хула инкекӗ кӑна мар. Эпир те ҫӗршывпа пӗрле, Кемӗр хулипе пӗрле питӗ тарӑннӑн хурланатпӑр. Инкекре вилнӗ ачасемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн эпир вӗсене питӗ ӑнланатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та эпир ытти хуласемпе пӗрле, ҫӗршывпа пӗрле вӗсен инкекне пайлас тесе ҫак вырӑна ытти журналистсемпе пӗрле пуҫтарӑнтӑмӑр, ҫуртасем ҫутрӑмӑр, чечексем хутӑмӑр, пӗр минут шӑп тӑрса вилнисене аса илтӗмӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Кемӗр тӑрӑхӗн кӗпӗрнаторӗ Амантулеев ячӗпе телеграмма янӑ. Унта вӑл суту-илӳ центрӗнче пулса иртнӗ пушара пула ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлни пирки тарӑннӑн хурланнине пӗлтернӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре хурлӑх кунӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та эпир те хамӑр кӑларӑмсен ярӑмне улшӑнусем кӗртрӗмӗр. Куракансем пире ӑнланасса шанатпӑр. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ те пӗр минутлӑх шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Ун ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кун йӗркине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн депутатсем ҫӗнӗ закон проекчӗсене тишкерчӗҫ. Ӗҫлеме пултаракан сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессинче малашне улшӑнусем пулмалла. Калӑпӑр, 35-рен 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятисенче ӗҫлекенсен йышӗн 2 процентне сусӑрсем валли пӑхса хумалла. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран пулмалла. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Предприятисенче, учрежденисенче ку таранччен 100 ҫын ытларах ӗҫлет пулсан 2% ҫын ӗҫе вырнаҫтармалла инвалидсенчен, ӗҫлеме пултаракан инвалидсенчен, кама ӗҫлеме разреши тунӑ медико-социально-экспертная комиссия. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫавна май республикӑри районсемпе хуласенче халӑх дружини ытларах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсене пулӑшакансем хурал тӑнӑ вӑхӑтра сусӑрланас пулсан е инкекре пурнӑҫран уйрӑлсан вӗсен ҫемйисене пулӑшу парасси те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ депутатсем. Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт тытӑмне те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне спорт ӑмӑртӑвӗ вӑхӑтӗнчи лару-тӑрӑва сӑнакан медицина ӗҫченӗсемпе Министрсен Кабинечӗ тивӗҫтермӗ. Ыйтӑва спорт ӑмӑртӑвне йӗркелекенсем татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Денис Ноздрюхин. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хваттер туянакансем валли меллӗ майсем йӗркелес тӗлӗшпе ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Иртнӗ ҫул республикӑра ипотека кредичӗсемпе усӑ курасси самай ӳснӗ. Банксенчен кивҫен илнӗ укҫашӑн ҫулталӑкне вӑтамран 11% хушса тӳлемелле пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑва тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ипотека кредитне 7-8 процента ҫитермелле. Пая кӗрсе хваттер туянакансен килӗшӳре палӑртнинчен кая юлмасӑр пурӑнмалли кӗтеслӗ пулмалла. Вӗсене хӳтӗлемелли майсене те палӑртмалла. Сӑмахран, патшалӑхӑн компенсаци фондне йӗркелесси. Халӗ ҫӗршывра укҫа хывмалли тарифа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӑна кашни регион хӑй палӑртать. Ларура ҫурт-йӗр кодексӗнчи улшӑнусем пирки те калаҫрӗҫ. Малашне коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн укҫа-тенке ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисене тӳрремӗнех тӳлеме май пур. Кун пирки калакан саккуна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем виҫҫӗмӗш вулавпа йышӑннӑ. Вӑл ака уйӑхӗнче вӑя кӗрӗ. Управляющи компанисем коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн халӑхран пухӑннӑ укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курманни час-час тӗл пулнӑ. Малашне вара ҫынсем коммуналлӑ пулӑшу паракан организацисене тӳрремӗн тӳлеме пуҫласан ун пек пӑтӑрмахсем пулмалла мар. Мӗн пур ӗҫ уҫӑмлӑ та тӗрӗс иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене кун пирки тӗплӗн ӑнлантарса пама ыйтрӗ. Ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисемпе килӗшӳ тума чӑрмав пулмалла мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Кӑҫал тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн республикӑра малтан палӑртнинче 150 ытларах ҫӗнетмелле пулӗ. Мӗнле майпа иккенне халех каласа парӑпӑр. Паян республикӑра пурӑнакан халӑхӑн 95 проценчӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе тӑрать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫапа кивелсе ҫитнӗ электропралуксене ҫӗнетме, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци тытӑмӗсене, ҫуртрисемпе витисене, лифтсене улӑштарма яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 250 ытла ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 800 ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, юсав ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ конкурссенче укҫа перекетлеме май килнӗрен, ҫавӑн пекех халӑх вӑхӑтра тӳлесе тӑнӑран 350 миллион ытла тенкӗ хушма укҫа пуҫтарӑннӑ. Шӑпах ҫак нухратпа кӑҫал тепӗр 100 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме май килӗ. Унсӑр пуҫне паянхи кун тӗлне 18 ҫуртра тепӗр 80 лифта юсама ӗлкӗрнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрте тӗп юсавшӑн хваттер хуҫисем тӳлекен виҫе вара ӳсмест, вӑл ҫавах тӑваткал метршӑн ултӑ тенкӗ ытларах юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Паян Раҫҫей гвардийӗн кунӗ. Ведомство тулашӗнчи хурал вӗсен йышне кӗрекен чи пысӑк уйрӑмсенчен пӗри шутланать. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кунсерен 10 000 ытла вырӑн хӑрушсӑрлӑхне тимлеҫҫӗ. Кунта лавккасемпе шкулсем, хваттерсемпе ытти пурлӑх та кӗрет. Сценарипе килӗшӳллӗн ӳсӗр арҫын банкоматран укҫа илет, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ пулса тухмасть. Ҫилленнӗ ҫын хӑйне киревсӗр тытма пуҫлать. Хуралҫӑ ятарлӑ пускӑчпа усӑ курать. Ҫапла 3 минутран ведомство тулашӗнчи наряд ӗҫченӗсем вырӑна ҫитеҫҫӗ. Кун пекки вара час-часах пулать Шупашкарта ҫеҫ кунне 3-4 та. Канмалли кунсенче тата та ытларах. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу парасси питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакнашкал вӗрентӳсене кунта тӑрӑшакансем час-часах ирттереҫҫӗ. Вӗсенче хурал ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫ шайне ҫирӗплетеҫҫӗ, преступление хӑвӑрт уҫса пама хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхне пула ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршер синкер ӗҫ пуласран сыхланма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Кил-ҫурт таврашӗнче, ҫул ҫинче, вӑрманта е уй-хирте хӗҫ-пӑшал тупрӑр пулсан ӑна килте тытма юрамасть. Шалти ӗҫсен уйрӑмне е Раҫҫей гварди ӗҫченӗсене кайса памалла. Унта пӑшал та, ҫӗҫӗ те, сирпӗнекен хатӗр те йышӑнаҫҫӗ. Кашниншӗн укҫа-тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Шупашкарта килте пӑшал тытакансем йышлӑ-и? Йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Иртнӗ ҫул ятсӑр, шывсӑр тупса килнӗ 75 хӗҫ-пӑшал илсе килсе панӑ. Вӗсене тупнӑ ҫынсене пӗтӗмӗшле 300 пин ытла укҫа-тенкӗ тӳленӗ. Кӑҫал вара хальлӗхе 5 пӑшал тавӑрнӑ тесе палӑртрӗҫ Шупашкарти Росгварди уйрӑмӗнче. Ҫавӑнпа та килте саккунсӑр перекен те сирпӗнекен хатӗрсене пытарса пурӑннӑшӑн Уголовлӑ кодексӑн 222-мӗш статйипе килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта 7000 ытла ҫыннӑн килте пӑшал тытма ирӗк пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 12 000 ытла хӗҫ-пӑшал шутланать. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем ӑна мӗнле упранине тата усӑ курнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кашни пӑшалӑн лицензи пулмалла. 5 ҫулта пӗрре пӑшала усӑ курма ирӗк паракан хута ҫӗнетсе тӑмалла. Ҫакна вӑхӑтра тумасан административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Кун пек ан пултӑр тесе Росгварди ӗҫченӗсем пӑшал тытакан ҫынсене лицензи тухасси ҫинчен асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пулнипе хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та вӑйлатаҫҫӗ. Хӗҫ-пӑшала пӗр хуларан теприне илсе тухма май пулмӗ. Ачасен кану кунӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт шӑпӑрлансемшӗн усӑллӑ та интереслӗ пултӑр тесе шкулсенче лагерьсем йӗркеленӗ. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче Шупашкарти 24 вӑтам пӗлӳ паракан ҫуртри лагерьсене пин ытла ача ҫӳреме кӑмӑл тунӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари 49 шкулта ачасем кану кунӗсем мӗнле ирттернине кайса курчӗ. Пӗрисем килте сенкер экран умӗнче лараҫҫӗ, иккӗмӗшӗсем тӑванӗсем патне кайса килме палӑртаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем ҫак вӑхӑта лагерьсенче ирттереҫҫӗ. Ҫуркуннехи кану лагерӗсенче ачасем валли тӗрлӗ кружоксемпе секцисем, ӑсталӑх класӗсем тата вӑйӑсем хатӗрленӗ. Шупашкарти 49-мӗш шкул ҫумӗнче тӗслӗхрен эрудит смена тунӑ. Кунта 40-е яхӑн ача ҫӳрет. Лагерьте шӑпӑрлансем ирхи 9 сехетрен пуҫласа 12-ччен ҫеҫ тӑраҫҫӗ пулин те, пӗр саманта та ахаль ирттермеҫҫӗ. Арҫын ачасем ал ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ. Хутран хӗвел кайӑкне касса кӑлараҫҫӗ. Ӑна киле ҫакса хурсан часах ҫуркунне килет теҫҫӗ вӗсем. Хӗрсем вара уйрӑм пӳлӗмре юрӑ ӑсталӑхне вӗренеҫҫӗ. Мана лагере ҫӳреме килӗшет. Кунта марафонсем пулаҫҫӗ, юрлатпӑр, ташлатпӑр, вылятпӑр, зарядка ирхине тӑватпӑр. Мана ку лагерьта килӗшет. Эпир кунта вылятпӑр, вӗренетпӗр. Эпир кунта дорожное правил изучать тӑватпӑр. Ачасем хӑйсем те килте ларса тӑван шкулсӑр, пӗрле вӗренекен юлташӗсемсӗр тунсӑхлаҫҫӗ пулас. Кунта килсен вара шашка-шахмат выляма, кӑмӑллакан предметсене тарӑнрах тӗпчеме, музейсемпе спортзалсене ҫӳреме май пур. Калӑпӑр, ача урокра сӑвӑ калама вӗренеймест, шкул ҫумӗнчи театрта вара хастар хутшӑнать, юмах йӗркисене ӑста вулать теҫҫӗ вӗрентекенсем. Шӑпах ҫакнашкал хушма уроксенче ачасен пултарулӑхне палӑртма май пур. Кану вӑхӑтӗнче шӑпӑрлансем «Ылтӑн ҫӗрӗ» юмах лартма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ирина Волкова, Атнер Корсаков. Чӑваш Енре студентсем йышӗнче спортпа туслӑ чи хастар ҫамрӑксене палӑртрӗҫ. Студентсен ассоциацийӗн спорт клубӗсен чемпионатне республикӑри виҫӗ аслӑ шкул хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче чысларӗҫ. Студентсем хӑй пултарулӑхне пилӗк спорт тӗсӗнче тӗрӗслерӗҫ. Ытти вӑйӑсенчи пекех волейболра та Чӑваш патшалӑх университечӗн яш-кӗрӗмӗ палӑрчӗ. Каччӑсен ушкӑнӗ эрнере виҫӗ хут, пӗтӗмпе ултӑ сехет вӑй ӑсталӑхне туптама ҫӳрет. Соревновани кунне ЧГПУ командисемпе вылярӑмӑр. Малтанхи командӑна ҫӑмӑллӑн выляса илтӗмӗр. Иккӗмӗш командипеле пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Но эпир пуҫтарӑнса ачасемпе ҫӗнтертӗмӗр. Спорт хама тытма вӗрентет, кӗлеткене, сывлӑха ҫирӗплетет. Пурте те спортпа туслӑ пулӑр. Спорт нихҫан та япӑххине вӗрентмест. Анапа хулине ӑмӑртӑвӑн Раҫҫей тапхӑрне ҫу уйӑхӗнче ушкӑн вӑййисенче ҫӗнтернисем кайӗҫ. Сӗтелҫи теннисӗнче тата шахматра ҫамрӑксем пӗчченшерӗн вӑй виҫнӗ. Ҫавна май Хура тинӗс хӗррине малти виҫӗ вырӑн йышӑннисем каяҫҫӗ. Ҫав шутра Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Надежда Филиппова та. Мана питӗ шахматла выляма килӗшет. Эпир шахматла шкул вӑхӑтӗнченпех вылятпӑр. Пӗчӗкренпех пӗрре выляма пуҫласа та вылятпӑр. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӗсене чысланӑ май йӗркелӳҫӗсем ҫулсерен спортпа туслисен йышӗ ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Мальвина Петрова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.